Salamat kayo, Lord. Salamat kay sa inyo tanan, people in the world. Kutob sa nag-jogging, kutob sa nag-drive, kutob sa nagbaklay, kutob sa nanarbaho rin kalibutan. Lord, ikaw mag-bless kanilang tanan. Ikaw may magahatag og panalangin kanilang tanan. Lord, iyan po na ko di kanimo, Ginoo. Nga ikaw, Lord, ang sulundon sa tanan. Dili kay ikaw may magsunod namo. Lord, salamat. Og I love you to all people in the world. Salamat kay Lord sa imo kaayo. Si ampo ginako akong kinabuhi kay kanimo. Kay ikaw ang nagagiya sa tanan. Salamat sa tanan. Thank you. I love you. I love you, Lord. I love you, people. People in the world. Thank you. Sa imong blessing, imong gihatag. Ug sa tanan. Kutob sa imong kaayo, Lord. Salamat sa imong panalangin, imong gihatag diri kanamo sa